Hari ini saya mau beli tahu gejrot tapi ngantrinya Masya Allah. Beli tahu gejrotnya sampai ngantri. Karena memang tahu gejrot ini banyak sekali orang suka, apalagi anak-anak muda seperti ini. Memang tahu gejrot itu cenderung pedas. Jadi makanan pedas itu rata-rata disukai banyak orang, teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya tentunya di channelnya orang yang suka jajan, orang yang suka makan keliling. Nah, kebetulan hari ini saya berada di Pasar Kangen. Lokasinya itu di Polda DIY, teman-teman. Jadi di Polda DIY mengadakan Pasar Kangen yang dijualnya itu makanan-makanan jadul. Pokoknya ikuti terus video ini sampai akhir, ini ramai banget, jangan di skip. Nah, di Pasar Kangen ini dijual berbagai makanan jadul atau makanan tradisional, makanan dari tempo dulu sampai makanan modern. Di depan saya ini ada tahu gejrot. Tahu gejrot yang tentunya Anda pasti banyak orang tahu gejrot seperti apa. Nah, hari ini saya mau beli tahu gejrot tapi ngantrinya Masya Allah. Ya. Tahu gejrot. Kelas tunggal ya, Bu ya? Oh iya. Ngantri, teman-teman. Terima kasih Mbak. Jadi di Pasar Kangen ini beli tahu gejrotnya sampai ngantri. Karena memang tahu gejrot ini banyak sekali orang suka, apalagi anak-anak muda seperti ini rata-rata pencinta tahu gejrot, karena memang tahu gejrot itu cenderung pedas. Jadi makanan pedas itu rata-rata disukai banyak orang, teman-teman. Banyak makanan tadi berapa? 2 pedes, yang satu nggak pedes bisa? 2 pedes, 1 nggak pedes. Berarti 1 pedes, 1 enggak? 3. Apa 3? 3. Oh iya, sebentar ya. Nah, ini pembelinya ngantri semua, teman-teman. Minuman es coklat. Hari ini yang pedes dulu. Yang sedang. Tadi Mbak ini kan? Yang nggak pedes 1. Iya, sebentar. Maaf kembalian, Bapak. Terima kasih ya. Saya pedes gitu ya? Oh iya, 1. Ya, 1 aja. Bu, tahu gejrot itu khas mana toh? Cirebon ya? Oh iya. Ini harganya satu berapa, Bu? 10.000. 10.000. Nggih. Dua. Niki Bu ya. Matur suwun. Tuh, antriannya teman-teman. Ini di Pasar Kangen ini sampai hari Minggu ya, teman-teman ya. Dan di tangan saya ini udah ada satu makanan tradisional khas Jawa Barat, namanya tahu gejrot, teman-teman. Namanya tahu gejrot, dan tahu gejrot ini banyak sekali disukai anak-anak muda karena memang tahu gejrot ini pedes sekali, pakai tahu Sumedang. Terus biasanya bumbunya itu pakai bawang merah, bawang putih, garam, cabai, seperti itu. Dan di Pasar Kangen sendiri itu banyak sekali berbagai macam kuliner, teman-teman. Dari leker juga ada, leker, terus lontong kikil ada, jadah tempe juga ada, terus kerak telur khas Betawi juga ada, teman-teman. Dan kebetulan saya beli
tahu gejrot. Ini kita akan coba rasakan seperti apa. Nah, ini mumpung pas break, jadi nggak ada suara musik, saya akan sedikit review tahu gejrotnya di Pasar Kangen. Bismillahirrahmanirrahim. Karena saya tadi memesannya itu pedas, jadi ini memang dikasih cabai yang banyak sekali. Tepatnya karena ini di posisinya di Pasar Kangen, ini pakai gelas seperti ini ya teman-teman ya. Airnya di kuah tahu gejrotnya juga lumayan banyak banget, tapi ini pedas banget. Sampai batuk-batuk aku karena pedas banget. Ini semuanya mentah teman-teman, jadi cabenya mentah, bawang merahnya juga mentah, bawang putih mentah, sedikit garam ya. Kalau belum pedes nggak seperti itu apa? Selamat sore, mohon perhatian dengan adanya satu buah pengumuman. Teman kami tujukan kepada pemilik Calia warna putih dengan plat nomor polisi AB 1445LY. Dimohon agar meninggalkan kendaraannya dikarenakan menghalangi kendaraan lain yang akan keluar. Pengumuman kami ulangi sekali lagi. Dimohon kepada pemilik kendaraan Calia warna putih dengan plat nomor polisi AB 1445LY, dimohon agar memindahkan kendaraannya dikarenakan menghalangi kendaraan lain yang akan keluar. Demikian pengumuman kami sampaikan. Atas perhatiannya kami ucapkan terima kasih. Selamat. Tahu gejrot ini seger banget teman-teman, pedesnya mantap. Jadi buat kalian yang suka pedes, masih ada acara Pasar Kangen itu masih sampai besok. Jadi buat kalian yang penasaran, silahkan datang ke Pasar Kangen. Oke, sekian untuk video kali ini. Terima kasih sudah menemani saya kulineran. Dan jangan lupa tulis di kolom komentar, saya harus kulineran kemana lagi. Mungkin di tempat kalian ada kulineran-kulineran yang tersembunyi, yang masih belum banyak orang yang tahu, yang pasti enak. Tulis di kolom komentar. Insya Allah ada waktu, ada kesempatan, saya pasti datang mengunjungi tempat tersebut. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di video-video saya selanjutnya.